Dodesvegel vun Matthias Zech. Wann alleweil die Dodesvegel strecken im schwarze Krabbe- oder Kräheschwarm mer gele Schnäwwel zu, verschrecke mit ihrem Gekrecks mei Seel, ach, dass sich Gott erbarm, dann sag ich, ich lad eich ei. Bleiwen e bissel, do picken eich was aus de gfillte Schissel un setzen eich zum Ausruh uf mein Arm. Vor kurzem noch hab ich probiert ze flichte vor denne dunkle Bote bis ans End vun dere Welt, wollt se vernichte mit Schrot un Gift un heeße Feiersbränd, hab tausendmol umsunscht gebettelt, hab mich im Klache nachts verzettelt un se verscheicht mit bloße Händ. S hot nix genitzt. Sin widder kumme un hen mich bohrend, drohend ageguckt, hen kalt mei bissel Fred losse verstumme. Ich hab gezuckt, mich in mich nei geduckt un nix mehr gsacht un nix mehr gesse, hab alles zammegsoffe zum Vergesse. Sie hen druf gepiffe. Es hot se net gejuckt. Jetzt weeß ich, dass es sin nur Vegel, die krecksen, picken, fliegen widder fort. Ich selwer sitz am klare Lewensbächel un free mich an dem schäne griene Ort. Genieß es froh, mei Sunnedage umseblättre. Mir wachsen selwer als schun weiße Feddre un leicht un hell flieg ich mol in mein letschte Hort.